Imago, imate, vistas nun en vielito, en viejemo, estás conforta, vistas radiada, dermanta, kai tiam vi audas, ion, vi ne scias kion estas, sed vi audas ion, do vi malsupreniras la ŝtuparan. Kaj vi ŝaltas la lumon. Kaj ho, vi vidas sanktulino. Li estas tia. Kaj nun li vidas vin. Li vidas vin kaj li ekdiras ion. Sed vi ne komprenas. Do vi demandas ion kaj diras ion al li kaj li ne komprenas. Vi parolas la anglan al li kaj li ne komprenas. Pro la fakto ke kontraŭe multaj filmoj Sanctolino parolas la finan kaj ne la anglan. Do la demandoj por vi estas: ĉu vi volas paroli kun Sanctolino? Ĉu vi vere volas paroli kun Sanctolino? Li estas el Finnlando. Kaj en Finnlando ili parolas la finnan. Mi kaj aliaj homoj, kiuj parolas la lingvon, ni havas grupon en vizaĝlibro. Kaj se vi interesiĝus apogi mi kaj min kaj nin, vi povas partopreni en nian grupon. Kaj vi ankaŭ povas supren voĉdoni formon. Mi vin donos la ligilo. La ligilon. Do, mi volas scii, ĉu vi interesiĝus lerni la lingvon de Sanktulino?